Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Faisal Arkani, añí ehón aigiyói de Bangladecór world largest Rohingya refugee camp or modde, ze Rohingya ókkol ehóno foijjonto Bormáttu, Bormár zalem hókumotor zulum ebong Mog bagi ókkolor zulum sóijjo gorí no fariyóre, ehóno foijjonto Rohingya ókkol Arkanor zobin, nizor woton felaiyóre e Bangladecór zobinor modde át asé. Ziyán asé Bormá Arkanor modde, Atta Bogoli, Busidong thánar modde, ziyán ki Atta Bogoli buli hoi fara asé, e fara yíanor modde Rohingya maiyafuain morotfuain ókkolore dóri loi zaiyóre tará deri lebar ókkol gorár, deri ham ókkol gorár, ebong Mog bagi Arkan Army loi, Mog bagi Arkan Army ebong military loi zuddó soler dé ede age Rohingya ókkolore tará dhal hísabe bebohár gorer buli hoiyóre Rohingya ókkole añáráre zanar. Aró asé kessú Rohingya ókkolore Bormá Mog bagi ókkole zulum goijjé dé, héinma kessú Rohingya ókkolottu añí fusár gorí saiyum, ítarare ki dóronor zulum goijjé dé yían ítarar mukóttu fúniyóre saiyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Onor nam ki nam? Añár nam Aisha. One Bormá hon farar? Dabburi Sangor. One Bormáttu Bangladecót aiccó hotte? Añára Bormáttu Bangladecót aiccí de 8 macór. 8 mac óiye de náki 8 macór? 8 mac óiye. 8 mac óiye? Óiye. Accá. Onora Bormáttu Bangladecór modde aiyónor wajá ki? Añára Bangladecór modde aiyónor wajá óilde añáráre Mog bagiye zulum gorer, Mog bagiye marer dórer, añárar góror modde dó tin zon mara giyé, añár uggúa buri ar duwá oinno faijja manúic. Añárar góror modde sára loilde, te zettót modde añáráre durú maijjárar manúic giya goré añára neeli aigí giyói. Te añárar góror modde tin zon eri aiccé mara. Accá, ére to military asé, military mare, Mog bagiyo mare. Toi ére Mog bagiye mare de one keéngorí confirm óila? Military mare de íba añárar fugurtú accíl, Mog bagiye maijjé de íba fossímtú maijjé. Accá. Te yíanolla añára Mog bagiye maijjé de nan, añára giya gorí faijjí de, forok gorí faijjí de. Accá, toi onora Bormáttu, mane Bangladecór modde aite onora ki zulum háiyo? Añára yó Bormáttu kule faraite zulum háiye de lari Mog bagi sángori ere aiccí, añárattú ezzon 18 lak tiañ dóri tiañ loiyé. Hon loiyé? Ama, ere, Moge loiyé de. Accá. Te añárar mazé sair zonor bára diya foijjé. Ekzonottú hoto diya foijjé? 18 lak tiañ. Bormá tiañ, Bangla tiañ? Bormá tiañ. Accá. Te onorattú Bangladecór modde aite hodin laiggé? Añárattú Bangladecór modde aite 3 din laiggé. 3 din kiyólla aite? 3 din laiggé de, mura mura añári añári ainné de. Accá, onora mura mura, mura bái bái, mura bái bái añári añári ainné. Accá. Toi Mog bagi onora zulum goijjé buli hoó, kintu onora family ttu hozon basi aiccé, hozon mori giyé? Mog bagi zulum, añáttu góror mazé giya ula nagiri hodin foriyóre añár uriba mori giyé né. Toi añára ar, añára 10 zon family ttu añára ar no zon neeli aigílam, toi no zon neeli aiyé de thaimor mazé, fotór mazé aite añár ze fua añí engori át loi, bóine kessú dóijje, báiye kessú dóijje, añí engori dóijji, dóri ere aite Mog bagi sulam mari ere añár ze fua ola félai. Maiyafua ibáre yá. Ji. Toi añár maiyafua ola félonor fore añára ore zai no fari, añára ar ekkán farar mazé sára loilam. Ji. Toi fara yían mazé sára loiyóre, toi maincóre ere añára, ze fara niki lora no fare, fara yíanor mazé añára hoói di. Toi hoói diyóre bade maincé endilla endilla tazar tazar hóbor faite faite, añár maiyafuar hóbor faiyóre añáráre hóbor hoiyé. Hodin bade faiyó zobor hóbor? 6 mac bade faiyóm de. 6 mac, 6 mac óile maiyafua accíl? Ítarar átot accíl. Hontarar átot? Mog bagir átot. Accá. Te 6 mac bade añára maiyafua faiyóre, te añára hoódde añára eçé ar no tákiyum, añára zai no fari na, añára ukule zaiyum goi, yián hoiyóre, te añárattú za accíl taim besi kiniyóre añára aigí giyói.